Hey folks, gleðilegt nýtt ár og velkomin í flæðiskjörið þar sem að við ætlum aðeins að rifja upp árið liðna. Þetta svona cirka 100. þátturinn af flæðiskjörnum líka. Ég ekki alveg með töluna á þeim en Helgi Steinar Gunnlaugsson komin hérna til okkar Rökkva Jóa og við ætlum aðeins að rifja upp árið sem leið. Skemmtan ár og fleira. Já, aðalega sambandi við afþreyingu. Við nennum ekki mikið að fara út í stríð og pólitík og svoleiðis. Nei. Þetta afþreyinga þáttur. Já. Við erum sjálfhverfir eins og aðri listamenn og við ætlum að tala okkur og það sem okkar. En eitt sem að var svolítið merkild árinu sem að varðar okkur og við erum alltaf líka í fjölmiðli var það að INN dó. Já, það deyja það svona, ég myndi ekki segja það er svolítið hart orðið en INN lifir alltaf í hjörtum allra þetta svo lengi sem að fólk horfir á gamlar YouTube-klippur að því en það var mjög leiðilegt ég á svona mína sögum í INN ég var ég fekk að setja upp sketsþátt hjá þætti sem var hét Strandhöggið og svo fekk ég að vera Ingurhafn var með svona sína einn útgáfa Ármundasskaupinu sem að ég, Þórhallur Þórðarsson og Jonathan Duffy fengum að leika í og það var alltaf voða gaman svona að taka þátt í þessu því þetta, ég hef ákveðna svona tilfinningu fyrir svona þessum litlu stöðum litlu gæðinu sem er alltaf að reyna að berjast fyrir maður gleymir ég oft í svona samfélögum þetta snýst alltaf mikið svona klíkuskap og svona og það er erfitt stundum að koma sér fyrir hjá stórum stöðum mjög og mér fannst alltaf ég leit alltaf svo upp til hans vegna þess að hann svona gaf fólki alltaf vildi alltaf gefa fólki tækifæri fólk sem kannski myndi ekki fá tækifæri annars staðar. Ég er alveg sammála því og jafnvel þó að það slæðist inn þá kannski bara eitthvað algjört rusl í sjónvarpið, þá er það samt alveg þess virði. Ég meina rusl og ekki rusl, sko margir náttúrulega gerðu mikið grín að því sem fór í sko ég gerði svona minningarmyndband INN þegar stöðin hætti og þá fór ég að fara í gegnum svona gamla klipp og það var það var Maggi Texas var með Magga Mix og þeir voru og svo þegar fóttir og var að tala um The Gummitré þetta er bara það sló alveg svakalega þetta er comedy gull ég meina þú hugsaður og dagskrá hjá Rúviðastöð öllum stöðum og þeir náttúrulega eru með sitt, þeir eru með sitt efni en hvað annað lifir svona lengur en svona kannski bara einhver ákveðni þætti þú veist, Gummitré verður bara í það verður í minnum manna til margra ára og klippan hann sem var úr eitthvað sem heit Lífsblómið eitthvað sem voru tvær svona dans og dilla sér eitthvað yða við einhver tónlist fá orkuna inn í sig og hleypinni út og svona, þetta var svona vægara útgáfa sem maður sér í svona bandarískum kirkjum þegar fólk er svona aðeins að missa sig og Jesús er að koma inn en þetta er sígilt, þetta mun lifa bara í sögunni sem eitt af klassískustu atriðum úr íslensku sjónvarpi. Ég talaði oft við mig við útlenska vini mín og svona, þeir alltaf segja, ég alltaf spyrja, þú veist, þeir fíli Sigur og svo Björk og svona og þeir alltaf, sko, ég sjálfur hlusta ekki mikið á það, þeim finnst þetta svo gaman af því þetta er svo öðruvísi. Þeir fíla með, sko, það er ákveðin virðing út heiminn, borin fyrir þeim sem að svona fara fyrir utan kassan, sko, fara fyrir utan það sem að telst vera safe. Ég er sammála því og mér finnst svolítið sko RÚV og Stöð 2 og oft svolítið svona staðnaðir miðlar að mörguleiti þeir gera svona, ég er ekki að segja alltaf það er margt svona skemmtilegt sem kemur það líka en þeir eru svolítið inn í ákveðnum kössum. Já, Jón Gnarr bent á þessi, ég var einu sinni nörd ef hann að tala um að Stöð 2 er búin að sérhæfa sig að sína okkur myndir hafnabolta og RÚV var búið að sérhæfa sig að sína okkur myndir af svona gömlum konu sem eiga 12 börn og er að fara að missa bóndabæin og heita oftast Einar á báti þetta er bara brilliant af því þetta var svona þetta er náttúrulega alltaf business þannig að fólk vill ekki alltaf taka allar áhætturnar og vill kannski sína eitthvað sem það veit að muni hafa við áhorfin sko. Já. Þannig að þetta er en það er ástæðan fyrir það er svo mikið þörf á svona hlutum eins og INN. Já, ég er sammála því að mér finnst svolítið synd að þetta sé svona og ég er náttúrulega hérna á Útvarpi Sögu og það er svolítið sama með Útvarp Sögu. Útvarp Saga er merkilega tilbúin til að leyfa alls konar fólki að prófa og gera ýmislegt. Það er ekki að segja það. Og það hefur ýmislegt komið út úr því. Margt mjög svona skoplegt. Og ég bara segi fyrir mitt leyti að fyrir utan það að ég hef aldrei fengið að vera með þátt á RÚV eða Stöð 2 af því að ég er ekki inn í klíkuðar nógu mikið til þess að koma stað til að byrja með og svo af því að ég er heldur ekki kannski alveg svona eitthvað sem að fólki finnst örugt að hafa inni af því ég geti nú sagt eitthvað sem er njómis og ég hef nú stundum látið línundar loga hérna með því að tala um eitthvað dót Kristján eða eitthvað svona sem að fólki mislíkaði. Eitt í samfélaginu. Já. Og hjá RÚV eða sem sagt hérna 365, hjá RÚV þá verður bara ritskoðar væntanlega áður, þá er bara hvað ert að fara að tala um, hvað ert að tala lengi, þú mátt tala í 5 mínútur um þetta og svo verður að hafa svona langt tala um þetta eða eitthvað
og hjá stöð 2 þá væri maður eða þess að þrísvim þá væri maður væntanlega bara látin fjúka ef maður tæki eitthvað svona misstík eitthvað smá en eins og með sko bæði í en útarp sjó að ég alveg ofbóðslega ósamála eigandum og stjórnendum hérna útarp sjó stjórnmálega séð og alla hugmyndafræði og sömuleiðis Ingvar Hrafni en þau lefa mér samt að fá séns og Ingvar Hrafn líka, hann sýndi þau báðu mig sérstaklega bara að fá að sína YouTube-vídeó þar sem að ég fyrir að heimsækja bar til dæmis í hérna Montreal sem heitir KUNTA nefndur eftir Kunta Kintei en hérna íslensku náttúrulega hefur þetta svolítið aðra merkingu og það sem ég hljópa á bóratskilin og svona ýmsa sketsa sem ég gerði og hérna þau voru opin fyrir að leyfa mér að hafa þátt ég hafði bara aldrei í rauninni tíma til þess að fara út í það en mér finnst það svo mikilvægt og jafnvel þó að sumir þættirnir séu kannski þá ekki eitthvað hágjaða þættir þá alltaf einn og einn sem að í rauninni hefur eitthvað að segja, eitthvað nýtt og kannski eitthvað sem að slæri gegna því hann byrjaði að vera með pínu þátt og ég nenni eða útarpi sögu eða eitthvað. Já, þetta allt sko, og er að líta líka á þetta í sko, ákveðnu samhengi, þetta allt hérna, viðhorfstengt, þetta sko, pabbi myndlæmis, hann byrjaði með útastátt, með útastöð fyrir einhverjum árum síðan, á 9. áratugnum eða eitthvað, þá var hann með Jón Axel og þeir, sem sagt, á þeim tíma var einmitt RÚV svolítið þetta var svona þetta KGB svona bænastund og svona, og það sem hann var að gera var einmitt tali rosalega svona róttækt. Þannig þú veist á þeim tíma lög unga fólksins svona þetta var þú veist að margir töldu ef þetta einmitt vera svolítið svona þetta svolítið skerið þetta svolítið hann var tröllríða íslensku samfélagi með bandarískri og breskri lágmenningu einhver erlendu og þannig að þetta allt í ákveðnu samhengi sko að okkur ég sé það bara núna sjálfur bara með til dæmis rappi það er eitthvað sem að segja mig hversu gamall ég orðin það var að hversu lítið ég skil rapp ég tala við yngri systkini mín alla ég get nefnt kannski 2 eða 3 og að því að ég ólst upp með rottvælarhundum ég ólst upp með einhverju öðru og svo þetta allt í nú bara ég held að sko ástæðan fyrir að fólk svolítið bregður svolítið við þetta því að það kannski fylgist ekkit með og svo allt í einu þetta bara orðið hluta af þjóðfélaginu og það veit ekki alveg hvernig það var bregðast við ég veit ekkit hvernig það var bregðast við þessu rappi ég er ekki að segja Íslinga get ekki gert rapp en þetta svolítið eins og komast að því að Mongóli á fullu í jazzi þetta var svona ákveðið mér bara ákveðið mikið við að sjá það sagt, ég skil ekki rapp og sumir að spyrja mig heyrðu, akkur rappar þú ekki, akkur gerir ekki rapplag bara ég veit ekkit hvernig það var rappa ég bara aldrei pælt í því einu sinni veist, ég veit ekki hvernig ég myndi byrja að reyna að setja saman texta og hvernig, þú veist, ég kann ekki taktin í rappi, þannig ég hugsa alltaf náttúrulega þegar ég sem texta fyrir tónlist sem ég hef oft gert ekki googla það ef það er viðkvæm að þá heyri alltaf fyrir mér lagið og hvernig textin passi ég myndi ekki geta það með rapp af því ég bara skil það ekki ég myndi þurfa að hlusta á 1000 rapplög fyrst til þess að bara það er einmitt svolítið kaldanir líka á baku það þegar rap náttúrulega byrjaði veist, í Los Angeles og þetta voru mörg svona fátæk svona mikið glæpastarf sem í gangi og fólk var að mynda að rappa sko harða lífi sem það þurfti að lifa við þarna í Los Angeles og náttúrulega þetta heit öruggasta land í heimi hvað er fólk að fara að rappa Reykjavík, fór í bæinn og endaði bara heima og það var enginn sem skaut á mig og ég var alltaf svo heilengi að reyna að átta með hvað fólk er að rappa Var ekki svona fyrsta lagi sem sló alveg gegn þetta rappla var það ekki MC Hammer? Jú Var það ekki? Já, Can't Touch This Já Jú, ef nefnir hann við einhver unga rappar í dag þá munar ekki eins og hver hann var það er bara svo að tala Elvis við okkur eða eitthvað bara og Bítlana eða eitthvað bara þessi gömlu hann Buddy Holly eða eitthvað Taktu vínilinn af ég þess ekkert En svo náttúrulega er það líka við horfum að svo koma aðra kynslóðir og svo kemur allt í annar rappari sem að slæri gegn og það var held í Coolio eftir MC Hammer Já, hann var tók hann Gangsters Paradise Já, það var einmitt sko þá var einmitt að koma svona aðeins meira MC Hammer, þetta var meira svona 80s og það var allir svona breakdance og það var gaman og svo ef þú fer inn í 90s þá er þetta meira svona lífið á götunum og þá var hann einmitt að tala svona í texta lagsins að þetta svona gangsterinn vill ná þessu ákveðna stigi og það er ástæðan fyrir því að þeir halda sig inn á þessu í þessari glæpastarfsemi af því að þeir eru alltaf með drauminn og hann svona var einmitt að syngja einmitt þetta En núna var einhver strákur fyrir nokkrum árum bara einhver lítill svona pjakkur sem að rappaði með heimsækja af þessu í sveitinni eða eitthvað þannig að rappið er nú komið út í svolítið fleira heldur en
fólk má halda hvað það finnst skaupið, mér fannst það rosa þegar hún fór hérna, Saga Garðardóttir fór og þau fóru í sónar og það var krakkinn kom með mikrofón og strax farin að rappa í fórstu, þetta aldrei hitt naglan jafn vel á höfði að 10 ára börn eru farin að rappa. Við verðum að tala skaupið því það það sem allir Íslendingar gera. Það svona uppáhalds áhugamálið okkar virðist vera röflum yfirleitt hvað skaupið var lélegt. En svo eru sumir sem að verja það og segja sig, en yfirleitt eru allir alltaf samálum að skaupið hafi verið lélegt. Áður byrjum með því, ég talaði við Ara Eldjárn þetta og hann var einmitt að segja að þetta snýst alltaf voða mikið það hvernig þú horfir á skaupið með. Hann var ekkert að horfa á skaupið með fólki sem kannski hlóa ekkert alltaf að hlutu, svo árið eftir að horfa hann á með einhverjum öðrum og það var einmitt einhver kona sem hún hló bara öllu. Og hann sagði að vera í kringum hana gerði skaupið einmitt miklu fyndnara. Þetta sama bara að vera á uppistandum ef þú getur með besta efni í heiminn ef salurinn ekki að fíla og ef salurinn eitthvað leiðinlegur þá verður bara sjóið lélegt og þá leiðist þér á því. Ég held að það sé það sama með skaupið. Eða bara að þú spilar eitthvað lag á diskói ef enginn dansar þá finnst þetta bara leiðilegt, en ef það kom einhverju nokkri stuðboltar sem var hristu í bjöll og allir dansa þá bara, djöfull er þetta góður DJ. En svo líka, einmitt, og það gerir það kannski verkum að þetta snýst ekkit á endanum það hversu gott skaup heldur bara hverju á velum með til að horfa og þá kannski rétt eða langar að skaupið sér gott að velja bara vel í hópin. En mér fannst þetta skaup einhvern veginn svona, ég horfði ekki á það alltaf því ég var að leika við krakkarna og eitthvað, mér fannst það svona fram úr væntingum. Já, þetta var mjög gott skaup. Ég vil gefst á skaupinu á 2 mínútur, gefst upp bara. Já, það voru nokkur svona hluti sem ég var ekki að fatta eins og þeir eru voru að tala norsku það voru að vitna Þeir voru að gera grína skamþáttum. Ég vissi ekkert hvað þetta var. Ég bara, af hverju óttar að tala norsku og en samt sem áður þó að ég skildi ekki referensið þegar hann kom að og sagði Bjarni, din kommunisti venn þannig að það þarf að hafa eitthvað inn í samt sem að gæti bjarga referensinu. Það vantaði kannski í það en hins vegar var mjög gaman að heyra norsku í orðmannskapinu. Já, ég held að textin var meiri svo norsku þannig að það var ekkert að bjarga neinu. Maður skildi það samtalið skilur þó maður hefði ekki kunnað norsku þá hefði maður skilið það. Maður veit alltaf ef allt er fjandastilinn þá er alltaf að flýja til Trondheim og fara að vinna einhverstaðar á olíuborpall eða eitthvað. Nákvæmlega En nei, þetta var ágætiskaup. Það er svona fyrsta lagi þetta snýst líka alltaf hvað þú hefur mikið efni yfir árið og núna árið var mjög viðbæriríkt og ég held að uppáhaldskaupið mitt var 2008 og það náttúrulega bara út af því hvað var í gangi þá. Og ég held að ef að Rú hefði klúrað skaupinu þá myndi það hefur aldrei verið fyrirgefið með hrunið og allt þetta og það byrjaði bara strax Páll Óskar, Jón Gnarr að leika Páll Óskar að tækla peninga og svona og þetta þú verður bara að vinna með því efni sem þú hefur og já, það gerðu það mjög vel. Þetta er allt öðru tegund af gríni svona að gera grína því sem að gerist deginum og veginum og í tíðanandanum heldur en í rauninni tímalust grín sem er eins og meira eins og við erum uppistandarar, við erum meira í tímalösu gríni í rauninni heldur en svona. En svo er náttúrulega líka það ég er rosalega mikið að tala hluti sem er að gerast og þannig að kannski brandari sem ég segi með einhvern ákveðin hlut hann bara deyr eftir mánuð því þá er fólk að bara, já og þú sérðu þetta að horfa á skaupi eða það kemur eitthvað brandari fólk þarf að hugsa svolítið þeir eru að tala um þetta sem gerist í janúar þú veist að fólk þarf að hugsa tilbaka en nei, þetta verður það er svona tímalaust Ég held að það sé eiginlega best þannig því að fólk man ekki alveg svona langt aftur oft að það sé kannski bara best að taka síðustu 6 mánuði En við Spaugstofan var náttúrulega með þetta í gamla daga bara þeir tóku bara síðustu viku. Já, svo áður voru hvað kærði fyrir guðlast? Jú, alveg rétt. Það fannst mér, það er Heldur Agnes hefði kært af ef hún hefði verið á síðustu? Það er spurning, ég náttúrulega guðlastalög voru tekin af 2015 en það er spurning hvort Já, það hefur of seint fyrir hana núna. En Agnes greið, hún þarf að eyða heilum 90.000 krónum í leigu. Já, ég vissi ekki eins að það væri hægt að fá svona lága leigu. Ég er eiginlega að spá ekki Agnesi tilboð að ég skal leigja þetta hús á 90.000 krónur staðinn fyrir hana svo hann þurfi ekki að taka þetta erfiða dæmi að sér og svo skal ég leigja það út sem Airbnb
og borga allan sem sagt ágóðan í góðgerðarmál til hérna fátæku Agnes, þessar fátæku þú veist, sem talað í biblíunni þinni og þeir fái pening. Þú alltaf átt að þetta 500 fermetra staðu sko, þannig að ef þú ætlar að fara í Airbnb þá ætlar að fara að keppa við sko Hótel Sögu. Já, þetta væri bara dýrt Airbnb. Já. Ég myndi örugglega ná nokkur millum út á þessu á ári og þá þú veist, nokkra millur mínus 90.000 fara þá bara til öryrkja og fátækra. Ekki besta afsökunin ef að þú ert að reyna að afsaka lága leigu og há laun að vera að segja, já, en ég þarf alltaf að halda partí. Já, það er leiðilegt að halda partí, prestar er leiðilegt fólk. Já, ég vil óþolandi fyrir að bjóða. Þeir eru að fara í ríkið og fá afsláttin, þeir fá ekki afsláttin lengur af vínunni, hann Guðni tók það alveg af. Það var alltaf þannig að sko forseti og ráðamenn, ég man ekki hverju fjallu undir það skilgreining að fá vínafslátt. Það mingja prestarnir. Greið. Ég ekki eins og dottið í það. Já, í stuði með Guði. En prestapartí eru leiðilegast í heiminn. Þeir fara allir að halda ræður og predika og svona, já, býði nú ætli ég aðeins að halda smá tölu hérna. Veistu, ég er ósamlega, ég held að þetta sé með öfugt. Já. Ég held að sko að taka vinnuna ekki með sér í partí. Já, þetta er svona að því það er enginn að fylgjast með þeim að þetta er besta, þetta er fólk Guðs og þeir haga sér örugglega á bestan og svo þau eru á leið og dyrnar eru lokaðar, hafa allt í nú bara leiðu DJ og Skulum kannski ekki nefna hlutina sem við heldum að gerist. Pálmi Prestu farin að breakdansa og þetta, ég held að þetta sé Já, en þetta er þetta er samt svolítið þetta er náttúrulega umræðin er svolítið skemmtileg þetta mál sko, þegar margir vorum að tala að þetta er aðföð gegn henni vegna þess að hún er kona og ég held að þetta sé sko, fólk er ekki alveg átt að segja þetta er meira bara embættis eða batterið sjálft, að fera á svona háum launum og samt vera að predika, já, sælir eru fátækir eða, og þetta er, þú veist, í sjálfu sér, þetta er náttúrulega kannski ekki eins kristilegt og maður myndi halda, eða hvað? Nei, ég er náttúrulega ekki kristilegur maður, en ég ætla að vorkenni ekki 90.000 króna leigu eða halda partí fyrir, finnst þenni vinnufélagar sínu svona leiðilegur, hún er ekki halda partí fyrir þá, hvað er eða málið? Kannski er hún að þrífa upp eftir að ég meina það er alltaf 500 fermetra, þetta hýttur bara rosalega þrif sko. Já, kannski líka sleppa sér presta sér svo illa að þeir ganga svo illa það sýnir bara það sem ég var að tala þeir hljóta að vera að missa sér svo mikið í þessum bústað að það er bara góð, það fara næstu 2 dagar í þetta að þrífa upp eftir á Amen. En getur Agnes ekki bara beðið til Guðs og hætta að kvarta í okkur? Ég meina Guð getur allt. Getur Guð ekki redda þessu fyrir hana bara? Hann sjálfsög getur hann eða hún, eða það Já, er ekki kallremba að segja hann Jú, það er það Ég er náttúrulega trúið bara á fljúgandi spagettískrimsli og fljúgandi spagettískrimsli hefur ekkert kyn Nei, það hefur bara spagettí Já. En það er með kjötbólur, þannig að kannski er það líka svona kallægt En ekki, kannski endilega Færaveldið að máta trúna Alveg örugglega, þú finnur það allstaðar sko En þær voru kosnar konur ársins, eða menn ársins hvað sem maður segir, fólk ársins konurnar sem að stóða bak við Me Too Já, það er einmitt annað sem búið viðburðuríkt á þessu ári Það er ekki svolítið kjánlegt að kjósa viðburð í rauninni eða svona atburð mann ársins Nei, þeir gerir þetta sko svolítið öft ég mann 2005 Time, þetta var svolítið mikið leti fannst mér af Time að kjósa sko, maður ársins var þú og það var svona glær svona mirror bara sem þú gæst hort á sjálfa þig að því þú ert að svona leggja það svo mikið fram á tæknihöldinni Já, af því að það sem að þú lækar á Facebook hefur áhrif á allt það hefur áhrif á allt hvort að Donald Trump býtir á njúktakkan eða ekki og eitthvað en ég held nefnilega sko ég held að þeir að kjósa ekki endilega viðbörum bara það sem hefur áhrif á árinu og það sem hefur örugglega mest áhrif var örugglega þetta Já, það væri kannski svolítið fáránlegt líka ef þú vilt kjósa kannski eina konu sem stóð fyrir ykkur í Me Too og þá ert að skilja allar hinnum út undan sem gerir nákvæmlega það sama þannig að ég skil þetta alveg að gera þessa undandegningu og þetta er náttúrulega bara nöðsilegt að við erum alveg, eins og ég segi alltaf sko, stundum spyr fólk mig kommentar á YouTube-vídeón mín sem eru mjög dónaleg og svona, og eins og ég segi, ef þau eru viðkvæm ekki leita þeim, en það skrifa svona, ertu perri? Og ég skrifa bara sem listamaður já. Sem prívatmaður nei. Já. Ég er alveg eiginlega mest óspennandi og ég hef meiri sér talað í þætti áður þegar voru með Röggu kynlífsjúku að ég hef einu svona skammast mín fyrir að einhver kona vildi fara með mér heim sem var svona aðdáandi og ég þurfti svona að játa fyrir henni ég væri bara svona eðlilegur í sambandi við kynlíf ég vildi ekkert svona perralegt og ég vildi bara svona venjulega hluti og eitthvað svona og ég alveg graut skammaðist mér því þetta var eins og ég væri svona búin að vera svona fals spáma eins og selja mig út á fölsku flaggi og var eitthvað að skora út á eitthvað svona list sem ég gerði og ég er eiginlega bara svona venjulegur sem ég bara, þú veist bara, já. Þetta sjáum við mitt það að fólk
bara út í bæ á vola erfitt með að ofta skilja að persónuna og svo listamannin og það sem ég bendi ofta á að það er munur á sko brandara einhvern ákveðin hlut og ákveðin hluturinn sjálfur veist, þetta heitir á artistic licensing að það er munur á því sem þú segir á karakternum eða hverju listagreinu sem þú ert að taka þátt í og þér sjálfum, ég ger alltaf samlíkinguna þú veist að Bob Marley skaut fókitinn ekki í raun og veru þú veist að þetta var bara lagið sko þú veist Leonardo DiCaprio hann lék þrælægjenda í Django Unchained en hann er ekki þannig í alvörunni, hann er ekki rasist í alvörunni. Nei og þú veist við viljum gjarnan fá í rauninni þá sem eru alvöru pervertar og áreitarar og ofbeldismenn út úr listabransunum, út úr uppstandinu, út úr leikhúsunum öllu þessu, svo að fólk geti bara verið örugt þarna og við fáum ekki þetta ofbeldi inn en það má samt ekki ætla að ritskoða efnið okkar að við megum ekki lengur segja einhverja brandara að tói spottana á okkur eða eitthvað því að þessi grínsti hann var að tói spottana sér fyrir framann konur og eitthvað svona þú veist, sem er ömulegt, er ekki það endilega en ekki banna okkur að gera grínið sem við gerum. Já, ég meina þetta er líka sko veist, og það er líka alltaf að vera þessi hinn rök þetta já það verður þá að vera fyndið það náttúrulega það er rosalega persónugjart ég meina spurðu 100 manns hvað þið finnst fyndið þú væri 100 mismunandi svör það sem mér finnst fyndið er ekki náttúrulega sem að öðrum finnst fyndið og svo líka með þetta verður að vera fyndið að það er svolítið svona mál sem leysir sér sjálft ef að ég væri bara að klæma stendalust ég bara með klám efni út í gegn 100% 1,5 tíma af því bara þú veist einhver sýning ef það er ekki fyndið þá hættir fólk að mæta á það þá fæ ég ekkert að gera, það vill engin staður hafa mig, það vill engin borga sína mig það vandamál leysir sér sjálft. Já, það er, ég meina þetta er líka sko, við erum að tala með það er alltaf þessi umræða sko hvort að grín er eitthvað sem er verið að niðra að vera að hvetja til eitthvað ég ger alltaf sko samanburðuna ég loka oft, ég er með brandarallar sem Sameinuðu þjóðirnar á fyllir í og þá sko fara þjóðurnar að segja svona hluti sem að þeir vilja ekkert segja í alvörunni en þeir eru fullara og þá er eitt bit það sko að Rússland og Kína er að bera það saman hvernig þeir taka blaðamenn að lífi og þeir er náttúrulega rosalega bara mannréttindi borðana en þú veist það er enginn sem er að vinna hjá RÚV eða stöðu að koma upp að mér eftir sjó og sagt bara herðu ég misti kollega í Úkraínu eða eitthvað og það er ekki verið að hvetja til að drepa fjölmiðlamenn. Nei, þú ert að hæða stað í rauninni þessu líka og þetta er þar að lendi gagnrýni og grínistar eru oft í rauninni með lúmskt hlutverk að gagnrýna sem að getur reyndar virka tvíkja því að stundum sko eins og tala að Spaugstofan jafnvel bara gerði stjórnmöldum auðveldra fyrir af því að þegar að þú heyrir vera búið að gera grína einhverjum þá finnst þér hann vera búin að fá það sem hann á skilið og svo ferðu heim og líður betur og enginn þarf að segja af sér og þeir halda fram sem spillingun og þú kýst það áttur þannig að það er alveg líka hægt að deila hvort að grín ádeila í rauninni skili sér eða hvort hún í rauninni hjálpi bara gerendunum? Ég held að hún skili sér ég held að hún hjálpi ekki sko mest sko fyrstulega það er alltaf að tala uppistandarar og grínistar eiga það hlutverk í rauninni að tala dökkustu hliðar samfélagsins og varpa ljós á því eitt mest bara harðasta uppistand sem ég einhvern tímann sé á mína ævi það var með Joan Rivers og þá er hún að tala hún gerir grína öll, hún talar 11. september og talar eðni og allt þetta sko og salurinn er bara að missa svo hlátri af hverju? Jú, af því við hræðumst þessa hluti og það geta gert það þannig að við hlæjum að þeim gefur okkur ákveðið vald yfir hlutum. Já, ég er sammála því að ef ég væri að deyja úr einhverjum ömlum sjúkdómi, þá myndi ég reyna að grínast pínu til þess að aðeins svona, þú veist, sína að ég er ekki brotin sem manneskja þó að ég sé kannski að fara að deyja eða eitthvað og það verður ekki gott. Að þetta er svona ákveðin svona að þú ert að slá döðan í andlitið svona aðeins að ögra. Já, en þetta snýst bara allt innihald og samhengi þannig að þegar þessi spurning kemur er eitthvað sem á ekki að gera grína þá geta að gera grína öllu en það snýst allt samhengið og hvað ert að reyna að segja í raun og veru. Ég hef svolítið sett þetta fram þannig að grínið þú má gera grína hverju sem en þú ættir helst ekki að hæðast að fórnarlömbum þannig að grínið hæðast að fórnarlömbum en jafnvel það er á vissu gráu svæði ég held samt að í rauninni ef þú ert að kannski eins og kenna fórnarlömbum í gríninu eða einhvern veginn hæðast aðeim þannig að þau komi neikvætt út það ber að varast. Já, og svona óskrifa regla náttúrulega í uppistandi er að því grófara sem efnið er því betri þarf brandarinn að vera
Já, ég sammála því. Og bara fyrir salin og fyrir sjálfan þig, því ef að salurinn, alltaf auðvitað fyrir salurinn þá ekki að fíla það að þú, það bara, ok, byrju, þetta ekki lengur grín, nú ertu bara með eitthvað beer-hall putts sumir fela náttúrulega í rauninni bara áróður í gríni. Þeir eru ekkert með grín, þeir eru bara með áróður, þeir eru bara að hæðast að einhverju og svona, það eru sumar YouTube-brásir með einhverjum svona mjög kannski hægri sinnið með mjög vinstri sinnið mönnum sem eru í rauninni bara að gera þetta, en það er líka bara leiðilegt og lélegt grín. Þú sérð mjög fljótt í gegnum það að þetta er ekki grín, þetta er bara í rauninni áróður og það verður fljótt leiðilegt. Já, en það verður að taka eins og þessi, og ef eitthvað svona mál komið upp þá finnst mér alltaf að ég að taka það sko eitt og sér. Að því að við eigum svolítið til bara, samfélag ég segi alltaf að það skiptir engum máli hversu göfan málstað þú vilt berjast fyrir, þú sem manneskja ert ófullkomin og þú ert alltaf, og við viljum alltaf velja auðvöldustu leiðina sem er að bara kasta einhverju teppi yfir allt og segja já, nú verður sett blátt bann á þetta. Já, það er líka svo auðvelt í rauninni með alls konar svo ritskoðun, að til dæmis núna voru mjög umdeild lög eða þessar reglur sem átt að setja að ef að einstaklingar reyktu í bíómyndum þá áttu ekki að styrkja þeirra af því að það í rauninni er ekki gott að hvetja til reykinga. En þetta er mjög umdeilt af því að ég get alveg séð sko hugsunna bak við þetta, en ef þú ætlar að hafa mynd til dæmis glæpamenn eða til dæmis sjúklinga eins og til dæmis englar alheimsins, þetta eru oft einstaklingar sem reykja mjög mikið einmitt af því að þeir eiga erfitt og þeir leiti í svona að væri það ekki bara svona raunveruleika fyrring og brenglun á í rauninni frásögninni ef þú letir engan af geðsjúklingunum reykja. Það er ekki eins og sá heimur eða ef þú ert með fullt að glæpamönnum og enginn þeirra reykir. Það er ekki verið að gera þá raunveruleikunum réttlæti. Nei, nákvæmlega. Ég myndi velti oft fyrir mér þetta bann við að tóbak sjáist í hillum. Þetta er svo kaltanislegt, þannig að segja það er eins og verið að segja að þetta er ekki til. En þetta er þetta samt, við vitum það. Já, það er svo sem kannski annað mál, en með gríniðrunni að þá allavega vona ég að þetta fara ekki út í of mikið brjálæði að reyna að negla alla sem að gera eitthvað grín og svo líka segja svona hálfkláraðar sögur, þessi hættist að og svo kemur eitthvað, þú veist, eitthvað, þú ert ekki búin að heyra allan brandarann og kannski var hann einmitt að koma með einhverja rosalega góða samfélagsgagnrýni, eins og hvað við gerum of lítið eða eitthvað. Ég sko, náttúrulega uppistand, fólk er að spyrja, býtu, rosalega er grín, uppistandar og grínistar að lenda í svona miklu málum. Nei, það er vegna þess, tónlistamenn lendi ekki alltaf í þessum málum, vegna þess að það er ekki þeirra starfsgrein. Þeirra starfsgrein bara sem er tónlist og stundum eru textarnir svolítið edgy, en uppistandar eru upp á sviði og eru bara að tala, eru bara að segja hluti og eru oft að lifa við það, að lifa á línunni. Þeir uppistandar verða alltaf mjög auðveld skotmörk. Þegar þú talar samt söngtexta, það er að finna að amma mín, hún héti Valborg Bensdóttir, hún samdi Viltu með mér vaka í nótt og það þótti klámfengin texti á sínum tíma. Að þeim gæti túlkast sem að þetta sé eitthvað kynlíf að sem að er í gangi þarna. Það við förum aftur í kynslaðum. Já, þetta þótti klámfengin texti og svo er ég núna sem sagt sonurinnar að semja bara verulega svora klámfengna texta. Og hvernig er það að balla þitt á þessu? Mér finnst ég vera fett í fótspor ömmu minnar. Ég þarf bara að ganga miklu lengra. Já, hún setti ákveðin standard og stöðul og þú verður bara að fara þetta er bara orðið grófar í dag en ég verð bara að semja eitthvað. Ég meina, George Carlin sagði það á sínum tíma að það er verkefni uppistandarans, að grínistans að finna hvar línan er og viljandi fara yfir hana. Já, en þetta er svolítið svo sirkus að þú vilt ekki drepa þig en þú vilt samt gera eitthvað sem lítur út fyrir að vera hættulegt. Þú ert að dansa á línu eða eitthvað. Þú ert einmitt, þessi lína er mjög góð myndlíking. Og það er þannig með húmor að ég pældi rosalega í þessu hvað þarf til þess eitthvað sem fyndið sem er náttúrulega mjög misjant, en það þarf alltaf eitthvað að vera sem bregður út af mynstrun sem við þekkjum, sem bregður út af því sem er eðlilegt. Ef ég á að segja þér brandar, þú skipa mér að segja hafðu allt eðlilegt í honum, þá get ég ekki gert hann fyndin. Það var maður sem ger eitthvað skrítið, nei, hann fór út í búð, það er venjulegt. Hann pantaði ekki eitthvað skrítið, hann fekk eðlilega afgreiðslu. Þú veist, ég get ekki gert fyndasögu ef allt er eðlilegt. Ef þú fer upp á svið og byrjar bara að tala um hluti sem allir eru sammála það er enginn að fara að lækja því, þá er þetta ekki uppistand, þá er þetta TED Talk. Já, og það er maður sem heitir Jónsson, þú veist, hann get ekki aðstæðanlega nafnið, hann get ekki gert grína nafnið hans, hann gerði ekkit skrítið, hann get ekki gert grína því sem það er ofboðslega erfitt að það er ekki nema ég ná að búa til mjög brenglaða sín á eðlilega hluti, þá er það aftur orðið fyndið því að þá er ég að brengla raunveruleikann og gera eitthvað óeðlilegt. Og það sem að kannski eins og þú segir, það er þessi ákveðna hræðsla að hlátur, þú getur hlegið til dæmis þegar þú panikar. Þetta er svolítið tengt þessi að hláturinn kemur þegar að mynstrið er rofið, sem er ákveðið svona eins og þú sér kýtlaður, þetta er ákveðið svona skamhlaup
taugaskamhlaup í heilan maður þegar þú finnur að mynstrið er rofið af því að það er eitthvað að brandarinn verður óvæntur eða þú segir eitthvað sem að má ég ekki segja eða þú ert með annað sjónarhorn á hluti sem að þú ert vanur að hafa alltaf sama sjónarhorn á og það er auðveldast í rauninni að kalla fram svona einhver tilfinningar í kringum kannski eitthvað eins og kynlíf eða saur og þvaglát sem er reyndar á lágu plani eða kannski dauðan eða eitthvað svona hluti að því það eru mikla tilfinningar þannig að það er auðveldast að kalla fram svona sterka tilfinningu og hlátur í kringum eitthvað þannig frekar en kannski kaup sér brauð út í búð Já, en þetta er svo náttúrulega við erum að pæla náttúrulega rosalega mikið á þessum tímamótum vegna þess að við lifum bara í ákveðnum tíma þar sem að við gera okkur grein fyrir því að fyrir kannski, þú veist 30 árin síðan, ef að RÚV eða BBC eða einhver byrst eitthvað eða einhver sagði eitthvað sem þú varst ekki sammála og varst móðgæður, þá ertu að setjast niður, skrifa bréf og senda það inn, þú ertu virkilega að mæta, þú veist, þannig að þetta var rosalega ferli, núna í dag, ef einhver sér eitthvað, þú veist, þú fer bara, opna bara Twitter, opna Facebook og bara skrifar eitthvað, send, komið líður vel núna ég sagði öllum hvað ég svona Já, þannig að bara því einhver móðgast því ekki endalega að hafa rétt fyrir sér og þú veist, það er fullt af fólki sem móðgast yfir hlutum eins og bara í hjónabundum samkynhneigðra því ekki endalega að hafa rétt fyrir sér en þetta hérna ég reyni alltaf að hugsa það var hérna daginn sá ég vídeo þar sem að þeir gerðu svona sálfræði rannsókn og þá settuðu mann í New York lét hann þykjast vera frægur og það var fullt af svona þeir réðu lífverði og réðu fullt af fólki þeir réðu fullt af fólki til þess að þykjast að þessi gaur var gett frægur og þeir löbbuðu með hann Times Square og löbbuðu með hann og þá fór fólk sem var bara vegfærendur bara fóru að hópast með og bara þetta hlýtur að vera einhver rosalega færi og þá voru fréttamenn, svo feik fréttamenn að spura, já hvernig finnst þér eins og þessi hérna að hann sé komin í bæinn og þá sagði fólk stundum, ég veit ekki, mér fannst fyrra verkið hans aðeins betra þannig þú veist, bara því að fólk hefur skoðun þið verða að hafa skoðun þetta var bara einhver feik, þetta var enginn en fólk hafði samt skoðun á þeir vissi ekki hvort það var tónlistarmaður eða leikari eða hvað fólk bara, ég veit ekki, mér fannst fyrra verkið hans aðeins betra I like this earlier stuff Fyrra verkið hans var að sitja á sófanum og horfa á þætti og kannski var það bara betra fá sér brauð með skinku þannig þú veist, það er alltaf að hugsa það að þó að fólk svo hefur skoðanir því ekki endilega að það viti alveg hvað það er að tala Nei, nákvæmlega og þar með komum auglýsingum þeir hlusta á Flæðiskir útvarpi sögu Helgi Steinar Gunnlaugsson og gestur okkar Eyvind hér í dag Jóhann Kristinsson heiti ég og við ætlum að fara í auglýsingar og koma svo eftir smá stund Helgi Björns svo rauð með vindana og viltu með mér vaka í nótt og þetta er text eftir Valborgu Bentsdóttur sem er amma Rökkva Já, lengur fallin frá reyndar En lagið lifir okkur Já, hún var brautirandi textagerð því að þessi texti þótti ótilhlýðilegur svona Já, hann þótti gefi í skín að það væri eitthvað kynlíf að fara að gerast þarna og þetta þótti dónulegt og djarft og þykir sennilega merkilegt að kona hafi samið Já, kannski þótti alveg sérstaklega djarft að kona einmitt semdi þetta, en amma mín, hún var svona kvenréttindakona, við erum nú búin að tala með Me Too, hún var kvenréttindakona og hún var víst svo sem að fekk hugmyndina af því að kalla kvennafrídaginn frekar heldur en sem sagt kvennaverkfallið af því að það var, ég sá þáttum, ég vissi þetta ekki fyrir en ég sá þáttum þetta, það sem einhver önnur kona sem nefndi mig og hún sagði sko við sem vorum hægri sinnaðar og í sjálfstæðisflokknum við vildum ekki kalla verkfalli, það var svona eins og kommunistarnir myndi og þá kom Valborg sem sagt, amma Val með þessa hugmynd að kalla þetta kvennafrídaginn og þá gáttu allir hvað sem voru vinstri að hægri í rauninni sameinast þetta Já, þetta var, sko, lest svona sögu á 2000-aldinu og hversu rosalega þetta klauf samfélagið, þetta hægri vinstri sko, og með alltaf margar margir kommunista, það var ég veit ekki alveg hvað hún hét, hún var ljóðskáld og hún var mikill kommunisti en hún sko hennar hugsun á allavega feminisman var að kommunismin ætti að sjá yfir að því að kommunismin myndi leiðrétt þetta sjálfkrafa það sem allir myndi vera jafnir og svona og þetta var alveg, ég meina fólk keypti til dæmis bensín bara eftir því á hvaða hliðinni það stóð Já, það er samt ennþá svolítið svona bull með þetta vinstri hægri sem er stundum í rauninni ímyndað og vinstri hægri líka í rauninni ef það var skilgreina það þá er það meira áttir heldur en stöður að veist, ég meina við myndum vera rosalega hægri menn meðan við Sovjetríkin, við erum rosalega vinstri menn kannski flestir meðan við Bandaríkin eða meðan við mestu frjálshyggjumenn í Bandaríkinum eða republikan eða eitthvað svona þannig að þetta er afstætt en það er samt alveg ennþá svolítið mikið þannig á þess að við förum of mikið í svona umræðu að það er svona náttúruvernd að það er vinstri hlýnun jarðarinnar að trúa það er vinstri það var ekki alltaf þannig ef þú fer sko aftur á 10. áratunni og svona, sérstaklega í Bandaríkjunum því þeir hafa svo rosalega mikið völd í þessu sko að það að anda var ekki pólitískt deiluefni
Nei, en þú veist, það líka til dæmis, ef ég fer í hin áttina þá það líka svona, þú veist, að segja bóluefni séu í lagi og séu ekki hættuleg, það hægri. Eða hérna það Jenny McCarthy og það segja að GMO sé í lagi og það sé ekki ætla það bara hægri. Veist, eins og þetta ekki hægri eða vinstri, þetta rök, þetta vísindi. Já, þetta fer alltaf út í eitthvað eitt ágæð, eins og dæmis sko, hlýnun jarðar og svona, það ástæðan fyrir því að hægri sinnaði Bandaríkjamenn vilji ekki viðurkenna þetta, vegna þess að þetta snýst ekki umhverfið, þetta snýst að láta Al Gore líta illa út. eða þá þeir hugsa, þá kemur skattur á kolefni og þá náttúrulega töpu peningum og eitthvað svona, þú veist. En það í rauninni verið að segja, sko, það verið að hafa til afleiðinga. Hvort þetta gerast eða ekki, skilur, kemur ekkert við hvað afleiðingar verða á því. Annarkvort þetta gerast eða ekki og ég myndi segja að ég myndi treysta vísindaheiminum til þess að dæmi það frekar heldur en einhverju businessgöru. Þess vegna maðurinn einmitt í Hvítahúsinu núna bara himnasending til þeirra sem eru á hinbógin, sko. Já, nákvæmlega, en aftur á móti, þú veist, það sem að vinstri oft svolítið klikka með eitthvað svona samúð með einhver svona bullurum sem er bara, nei, þennan bóluefni búið til einhver börn og erfðabreytt matvæli gera krabbamein og svona bara, þú veist, maður bara öll matvæli geta mögulega valdið krabbameini, þú veist, þetta hefur ekki með að gera hvort það erfðabreytt eða ekki og hérna, ég hef farið í gang á samstagsfélag, nánast svona vinnustæðin því að ég var svo reyður og því að konu sem sagði svona en já, talandum svona að þá held ég að ég hafi eiginlega sett ákveðið afrek á árinu og þetta eiginlega það sem stoltastur á árinu og það sem sagt að ég pantaði töframann fyrir krakkana sem að fór ekki kirkjuheimsókn. Alveg rétt, já. Til þess að það væri gaman hjá þeim líka. Nú eiga Agnes og Kó, þó hann þurfa að borga 90.000 kall í leigu, þá eiga samt alveg nógan pening fyrir íspinnum og trúðum og töframönnum fyrir krakkan sem kom í kirkjuna til þess að það sé skemmtilegt og segja öllum trúleysingjónum eins og mínum krakkum hvað það verið gaman í kirkjunu og hvað er leiðilegt að missa af því og þau, þú veist, klægi pappa hvað hann sé leiðilegur að senda ekki í kirkjuna. Þannig ég panta bara töframann fyrir trúleysu og múslima og hverja sem ég vildi ekki fara í rauninni kirkjuheimsóknina og ég náði út á það að vera kallaður öfgamaður og bjáni. Já, þú ert það finnst mér mest afreiki að vera hérna, það var eitthvað svona öfgamenn eins og, ég er fyrstur talin, öfgamenn eins og Rökkvi, Samtökin 78, Útvarpssaga, Feministar, svo taldan upp eitthvað svona miljón Fríkirkjan. Já. Skátarnir. Þessur öfgafullu samtaka 78 menn sem alltaf að fremja sjálfsmorðsárásir. Stór hættulegt lið. Já, nei, ég finnst það bara ágætt þér, ég hérna nei, þú veist, við vorum að tala við þetta áðan sko, að hérna, ef þú ert virkilega að fylgja eftir boðskapnum á hverju sleppir þið þá ekki bara trúboðin út ef þú segir, já, þú átt að hjálpa fátæku fólki þú átt að vera, veist, virkur í samfélagi þú átt að vera svona góður við nágrannan gerðu það bara. Já, nákvæmlega. Veist, þetta minnum alltaf á, sko, það voru hérna tóbaksfyrirtæki í Bandaríkjunum sem að gáfu ég man ekki hvað, gáfu einhver svona gáfu einhver svona $10 milljónir til hérna hjálparsamtaka og eittu síðan 100 milljónum í að segja fólki frá því. Já, auglýsa það, já. Auglýsa hvað þeir voru góðir að gefa 10 milljónir og þetta, mér finnst þetta alltaf að vera svona svolítið hvað kirkjan að gera, það, þú veist, ef þeir þurfa að gefa þá þurfa alltaf að auglýsa hvað þeir eru, veist, hvað þeir eru að gera. Var það ekki eitthvað hræsnarinn hérna biður í hérna fjöldanum eða eitthvað en sá sanni trúaði biður einn og með Guði sínum eitthvað? Já, þú þekkir þetta betur en ég. Ég mani, þetta er ekki orðrétt. En já, ég veit það var líka eins og í myndinni The Corporation, þá voru þeir með eitthvað svona sem að, þú veist, eitthvað 2 cent af hverjum ból sem þú kaupir fara til fátækra eða eitthvað í þriðja heiminum og eitthvað svona fræg leikkona látin hérna auglýsa það, svo bara kom í ljós að þeir voru bara að borga 2 cent á klukkutíman fyrir einhverja fátæka eða þú veist 2 cent á dag, ég veit ekki hvað það var, en með einhverja fátæka krakka bara að vinna í versmiðum og hérna, þetta minnir mig svolítið á það og svo spyr ég nú bara stundum svolítið getur ekki Guð bara að tala sjálfur við alla þessa krakka, þarf þennan millið þjóðkirkjuna og dæla peningum, getur ekki bara Gussi og Sússi sjálfur bara spjalla við okkur trúlýsingjana og samvarta okkur? Já, það er möguleiki, ég veit ekki, ef að sko ég meina við vorum að tala á hann sko auðin, þessi rosalegur auður 2007 þá var talan það sko að þjóðkirkjan var að fá einhverja 4 miljardar allt í allt ef þú leggur saman sko biskupinn, þú veist, öll gjöldin og allt þetta sko og ég fer alltaf bara að hugsa hvað stendur hérna í biblíunni hérna, það er auðveldara fyrir hvað var það, úlvalda að ganga í gegnum nálar auga en ríkar mann að fara til himnaríkis. Ég meina þetta þú veist, það bara svo mikið hræsni hérna. Þau eru svo óeingjöld þegar að skapa meira pláss fyrir fátæklingana í himnaríki. Já, auðvitað. Já, með því að vera rík. Og náttúrulega sælir verða að halda áfram að vera fátækir eða ekki, því þá virkar það ekki lengur í við. Menn þurfa líka að hafa mikið nauð með sig til að deila á milli
fátækafólksins, eða ekki? Jú, þeir eru náttúrulega, það eru, en málið er, kirkjan, hún hafa, sko, ef hún ætla virkilega sína samfélaginu, hversu rosalega viðeigandi hún er í okkar samfélagi og hvað hún getur gert, fara inn í Laugardal. Það er fullt af fólki þar sem að gætu notið Guðs hjálp í 10 stiga frosti út í fyrir utan Sundlaugina. Þetta er sko, það er náttúrulega grínstæðan að vinna við það bara þefu præstni og svona í beitum okkar og svona og nei, bara þetta er mjög einfalt. Ég meina, það er aðsókn, fólk að skrá sig úr kirkjun og kirkjan að fara í einhverja fílu og segja þetta sé allt einhverjum öðrum að kenna og bara, nei, ok. Þetta er töframönnum að kenna? Þetta er þér að kenna, þetta er öfgamönnum 78 samtökunum og þannig að þetta voru samtökin 78, Útvarp Saga, Feministar og ég var nefndur fyrstur. Og skátarnir, já. Skátarnir. Þetta er svona skrítið samfélag, sko. Við búum í samfélagi öfga, má segja. Já, nei, öfgamennir hafa hæst. Ísland er ekki mikið öfga samfélag, sko. Nei, líka... Ef við tökum bara svona byltingar, það verður allt svo öfgafullt og mikið og en það er alltaf, því við vorum að tala um MeToo og allar svona hreyfingar, það er alltaf bara þannig því miður að það er alltaf einhverjir sem að taka hlutina oflangt og eru grimmir með þetta og alveg of mikið og svo er alltaf líka einhver sem reyna að teika hreyfingarnar sem að hafi ekki undan neina kvartaður og segja að þú veist, ég bara, það er svona allir svona vondur í mig af því að þú veist, ég er kona eða eitthvað, ok, það er verið að gagnrýna að þú ert kona en ekki af því að þú gerði þetta þannig að þú veist, það er eðlilegt sem fylgir svo við megum ekki láta sem sagt þá sem eru í rauninni íhaldið sem að vill í rauninni bara leyfa pervertum að vaða uppi eða halda konum niður eða öðrum hópum, við megum ekki leyfa þeim að benda bara alltaf á öfgamenna til þess að í rauninni gera lítið úr hreyfingunni sjálfri. MeToo er svona góð hreyfing þannig að við skulum bara ekki láta öfgaliðið skemmana. Við skulum ekki hlusta á þeim og við skulum ekki taka mark á þeim sem að láta eins og þær eða þau séu talsmenn allra hreyfingarnar. Já, við erum alltaf að tala um netið og hversu auðvelt það er að stökkva á fólk og það eina sem ég sko áhyggjur að náttúrulega með þessa hreyfingu er að við leifum svona múgæsingnum að við förum að gleyma því hver virkilega óvinnurinn er. Óvinnurinn í þessu samhengi er náttúrulega fyrsta lagi hugsunarháttur sem er búið að ganga yfir og líka bara kerfi sem er búið að viðhaldast í allt og langa tíma og þarf að leiðrétta. Já, það er ofbeldismenn og þöggunin í kringum á og meðvirkning með þeim. Og meðvirkning, þetta er þetta trend bara sem að þarf að taka í gegn. Já, og þannig að við þurfum að átta okkur að fyrsta lagi, hverjir óvinnirinn eru og ekki taka ég held nefnilega, ég kenni svolítið internetinu að því að þegar þú lest kommentakerfin og lest allar þessar hefur þú séð fólk á götum tala svona við hvort annað, face to face? Nei, það er erfitt þegar þú horfir í andlitið á einhverjum og jafnvel einhver sem hatar. Ég rakst nú á gauður daginn maður sem mér er ekki vel við og heilsa á honum svona að þú veist, það er miklu erfiðar að segja bara farði raskat, þú veist, þessi síblið þegar þú hittir einhvern svona beint. Já, nei, þetta, ég hugsa sko á götum borgarinn, við búum öruglega bara í einhverjum örugasta tímabili, ég maður bara fyrir 10, var að tala um þetta við félaginu daginn, þú veist, ef maður fer á djammið, þú sérði ekki slagsmál lengur. Nei. Þetta er bara búið, sko, fyrir 10 árin síðan þegar þú fórst út af barntveit, það var bara eins og UFC bara á götunni, sko bara allir þú veist, þú leist í kringu allir þetta er einhvern veginn alveg hætt, fólk er miklu meira civil við hvort annað, en það getur vel verið vegna þess að það er að fara síðan á netið og losa sig við alltaf þessa reyðu. Þannig kannski er þessi kannski er þetta bara svona eins og þetta er svona tölvuleikur, þannig í staðis að fara út og skjóta þá fer maður bara í Call of Duty, þannig í staðin fyrir að vera á götum borgarinn og öskra alltaf, þá fer maður bara á DFF og öskra á okkur Jón í Grindavík. Þú ert bara búinn með alla þína ílsku fyrir vikuna. Já, þetta er bara kvóti. Öfgamæðurinn rökkvi og nú ætlum ég að fara og vera þægur. Svo ferðu bara þetta er bara eins og jóga, svo ferðu bara alsæll á djammið og ert bara vinur alla. Já, en þeir eru hlust á Flæðiskeri Útvarp og það er endarunni í dag. Helgi Steinar Gunnarsson, takk fyrir komuna og Rökkvi Vinsnesson og Jóhann Kristjánsson kveðja. Og við sjáum í næstu viku. Takk fyrir mig. Við sjáum í næstu viku og verðið sæl.